الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. زكاة البدن. Kita sekarang berada di penghujung pembahasan zakat, yaitu zakat badan. Yang mana zakat itu dibagi oleh ulama kepada dua bagian. Zakat mal atau zakat harta. Yang kedua, zakat badan. Zakat mal selesai sudah pembahasannya. Semalam zakat mal dibagi oleh ulama kepada 6 pembagian, yaitu zakat emas, perak dan serupa. Kemudian zakat apa lagi? Zakat binatang ternak. Kemudian zakat pertanian, perkebunan. Ya kah? Kemudian zakat apa? Zakat karun, harta karun. Kuburan orang jahiliyah. Kemudian zakat apa lagi? Zakat perdagangan. Kemudian terakhir zakat tambang. Alhamdulillah semuanya sudah kita bahas beserta syarat, haul, nisab dan lain-lainnya. Kemudian kita masuk kepada pembahasan kedua daripada zakat, yaitu zakat badan. Ya kan? Zakat badan juga dinamakan dengan zakat fitrah. Makanya disebut zakatul badani wa tusamma zakatul fitr. Zakat badan dan dinamakan pula zakat fitrah. Zakat fitrah. Zakat fitrah atau zakat fitr. Secara bahasa zakat fitr artinya zakat ketika berbuka. Berbuka dari setelah kita sebulan penuh berpuasa, kemudian ditutup dengan zakat. Zakatnya ini sebagai zakat untuk berbuka. Namanya zakat al-fitr. Riwayat lain disebutkan bukan zakat fitr tapi zakat fitrah. Arti zakat fitrah yakni zakat apa? Zakat suci. Sehingga orang yang berzakat dengan zakat fitrah, maka seolah-olah ianya telah mensucikan dirinya dari segala kekotoran, segala dosa yang ianya kerjakan. Dengan mengeluarkan zakat fitrah, maka terhapuslah dosa-dosanya. Jadi zakat ini, zakat badan dinamakan juga dengan zakat fitr, dinamakan juga dengan zakat fitrah. Berapa kadar daripada zakat fitrah yang wajib kita keluarkan? Jasidin zakatul badani sa'un. Zakat fitrah atau zakat badan itu sebanyak 1 sa'. Sa' ini apa? Sa' ini satuan hitungan, ya kah? Terdiri dari 4 mud Nabawi sallallahu alaihi wasallam. 4 mud Nabi. Jadi 1 sa' sama dengan 4 mud. Amun diulah menjadi apa? Diulah menjadi takaran liter, maka kurang lebih 3,5 liter. 3,5 liter. Itu sudah ihtiyaton, sudah. Artinya ba'apik.
Amun memakai hitungan yang sebenarnya maka kurang dari 3,5 liter. Tetapi ukuran baapik 3,5 liter. Satu mud itu sendiri ujar ulama fikih, amun hendak ditakari, ya kah, maka satu mud itu 2 genggam berisi penuh daripada kut atau makanan pokok nang hendak kita keluarkan zakat fitrahnya. Mungkin kita hendak mengeluarkan zakat fitrah baras, nah maka kita ini diganggam kan makanya disuruk kan makanya ini. Nah, ya kah dengan sepenuhnya daripada dua tangan, maka ini dihitung satu mud. Nah, sampai 4 kali nang kayak ini satu sak. Ya kayaknya ada mudnya kalau dipraktikkannya kalau lawan barasnya. Ala kulli hal, adapun amun memakai kilo, ya kah, sebagaimana di daerah-daerah nanggonol kadang memakai liter, memakai kilo, maka amun di dalam Taqrirat As-Sadidah disebutkan 2,75 kilo. Hendak baapik 3 kilo. Kenapa berbeda jar kilo lawan liter? Semalam sudah kita singgung bahwasanya 1 kilo beras itu sama dengan 1,3 liter. Ya kak, jadi talabih liter pada kilo. Munnya 1 liter tah kurang pada 1 kilo. Nah, jadi munnya hendak diulah berkilo kada sampai 3,5 kilo kada sampai. Amun beliter 3,5 liter. Amunnya berkilo kurang lebih 2,75 kilo sampai 3 kilo. Itu sudah ihtiyatan, sudah ihtiyat. Nah, zakat fitrah itu jasidin 1 sa' min ghalibi qutil balad. Dari kebiasaan makanan pokok di sebuah negeri. Di sebuah negeri orang nang berzakat. Kebiasaan makanan pokok orang nang di negeri itu apa? Wadah kita di Indonesia makanan pokoknya adalah dari beras. Maka yang dikeluarkan dari beras. Munnya hidup di daerah Timur Tengah, di Yaman atau di Hadramaut, maka makanan pokoknya adalah gandum. Ya kah? Ulun sama-sama ngaji di mana ditarim makan nasi itu sekali ya. Apabila pas tengah hari, ya kah, sisanya beisukan roti, malam roti, ya kah, mun beisukan tenyaman sedikit rotinya, lamah masih, ya kah, munnya sudah sampai tengah malam, kah, ganas pada batu lagi karsnya, kars mana kalau dihamputakan namanya rotinya, itu paling dimakan. Jadi roti itu kebanyakan para santri itu beisukan tuhnya guringan, ya kah, bangun tuh langsung mandi selajur sekolah, jadi kada dimakannya roti nang beisukan ta. Jadi jar pihak kuliah deh, selaman roti nang beisukan masih ada maka disuguhkan di malam hari ya nang rotinya nang rotinya kan roti nang lamah nang kayak udah kita tuh roti panjang kayak itu nah rotinya yang kayak ini. Misalnya sampai malam itu ya tadi karas pada batu, karas luar biasa. Dan itu bukan karena kita santri lalu diberi makan nangka itu, memang orang Tarim kebanyakannya makannya ya kalau pagi lawan malam itu makannya roti. Ya kah? Amunnya kita berjalan di pasar, ya kah? Amunnya terjadi macet di pasar, maka antrinya itu bukan antri BBM atau antri gas, tapi antri di toko roti. Karena mayoritas orang Tarim makannya roti. Namunnya orang munnya berzakat, zakat fitrah, posisinya berada di mana? Di Timur Tengah sana, di Tarim misalnya, maka nanti dikeluarkannya berarti gandum. Pokoknya di mana inya berada, orang yang mengeluarkan zakat gini, makainya mengeluarkan zakat fitrahnya memakai makanan nang kebiasaan dimakan orang di kota itu. Qala min ghalibi qutil balad. Naam.
Bolehkah belayan pada makanan pokok yang ada di sebuah daerah ini itu? Ujar ulama boleh, asal kualitasnya lebih tinggi dari makanan pokok di negerinya. Wa yajuzu a'la minhu, dan boleh yang lebih tinggi kualitasnya minhu daripadanya, dari makanan pokok yang ada di negeri itu. Ajib. Nang kayak apa cara menentukan ini kualitasnya tinggi atau rendah daripada makanan pokok kita? Itu spesial ulama mengulahkan bait syair nang maurutakan nang mana makanan nang paling tinggi sampai yang ke bawah, ada urutannya. Baras berada di posisi kelima. Baras ada di posisi makanan pokok terbaik kelima. Paling tinggi daripada makanan pokok kualitasnya adalah gandum. Maka apabila kita berada di Martapura sini, makanan kita apa sehari-hari? Baras. Lalu kita hendak mengganti, lalu mengeluarkan ke gandum, apa hukumnya? Boleh. Kita jangan ada makan gandum. Ya, kita memang kada makan gandum, tapi kualitas gandum lebih tinggi daripada kualitas beras. Sekali lagi, zakat fitrah harus dikeluarkan dari makanan yang biasa dimakan di suatu daerah yang dikeluarkan si zakat itu. Ya kah? Kada boleh dari makanan lain, kecuali kalau makanannya kualitasnya lebih tinggi. Wa qala wa yajuzu a'la minhu. Nah, wa a'lal aqwat al-bur. Ya kan? Dan paling tinggi kualitas makanan pokok adalah gandum. A'lal aqwat al-bur. Ila akhirih. Banyak kayak kan makanan pokok yang disebutkan sini. Dan baras berada di urutan kelima. Baik. Nah, tahu sudah kita berapa mengeluarkan zakat fitrah, dari apa kita mengeluarkan zakat fitrah. Sekarang atas siapa zakat fitrah itu wajibnya? Qala yajibu 'alal muslimi al-mudriki juz'an min Ramadan wa juz'an min Syawal. Wajib atas setiap muslim, ya kan? Alal muslimi, atas setiap muslim, al-mudriki juz'an min Ramadan, yang menemui sebagian daripada Ramadan, wa juz'an min Syawal, dan sebagian daripada Syawal. Sekali lagi, wajib atas siapa? Atas muslim yang menemui sebagian dari Ramadan dan sebagian daripada Syawal. Maka zakat fitrah kada wajib kecuali apabila orang itu menemui sebagian Ramadan, menemui sebagian Syawal. Amun seandainya ada orang meninggal ya di hari ke-30 daripada Ramadan, ya kah, pas ya azim pulang, ya azim hari ke-30 Ramadan ya azim meninggal siden, kada sampai tetamui malam hari raya. Wajibkah zakat fitrah? Kadakah? Kada wajib. Wajibkah? Kada. Kenapa? Karena sidin yang meninggal sebelum masuk malam hari raya, sidin ini hanya menemui sebagian Ramadan, tapi kada menemui sebagian Syawal. Satu masalah. Kedua, kalau seandainya ada orang melahirkan, ya kah, pecah tetuban tanggal 30 Ramadan, pecah sudah tetuban, cuma kada mau keluar bayinya, ya kah, malam orang bertakbiran maghrib hari raya keluar si bayi ini, wajibkah dizakati fitrah? Kadakah? Kada wajib. Oh, malam hari raya sidin jar ngaran sidin jadi nggak ada sama itu kama Allah Idul Fitr, ya kah? Wajibkah ini zakat fitrah? Kada wajib. Sekalipun inya lahir di malam hari raya, tapi inya kada menemui sebagian dari Ramadan. Kecuali si bayi tadi lahir di hari ke-30 Ramadan, ya kah?
Hari ke-30 Ramadan lahir, tetamui malam hari raya. Nah, maka di saat itu wajib dizakati zakat fitrah. Sekalipun mati di malam hari itu, asal bejingok aja ke dunia. Ya kah? Lahir tanggal 30, malam hari raya takajud orang takbir meninggal. Ya kah? Nah, napa nek? Wajib dizakati. Oh, jangan ada berumur bayinya aja. Kada berumur cuma mendapati sebagian Ramadan, mendapati sebagian Syawal. Intinya patokannya zakat fitrah wajib. Ya kah? Apabila seorang menemui sebagian Ramadan, sebagian Syawal, wajib hukumnya zakat fitrah. Semalam sudah sempat kita singgung di Sabtu semalam bahwa zakat fitrah itu ya kah ya'tarihil ahkam al-khamsah. Artinya semua hukum-hukum 5 yang ada dalam kitab fiqih ada semua di dalam zakat fitrah. Terkadang zakat fitrah hukumnya wajib. Terkadang hukum zakat fitrah hukumnya sunnah atau afdal, ya. Dari segi afdal. Terkadang zakat fitrah hukumnya mubah. Terkadang zakat fitrah hukumnya makruh. Terkadang zakat fitrah hukumnya haram. Kapan wajib? Apabila masuk malam hari raya, maka di saat itu wajiblah zakat fitrah. Apabila masuk malam hari raya, di saat itu wajiblah zakat fitrah. Sebelum masuk hari raya belum wajib lagi. Nah. Waktu afdalnya bang, semalam sudah kita singgung. Waktu afdal menurut fuqaha dalam mengeluarkan zakat fitrah yaitu di pagi hari atau di subuh hari raya Idul Fitr sebelum berangkat ke langgar atau ke masjid untuk menunaikan ibadah salat hari raya. Ya kah? Beisukan sungsung sebelum tulak antara ke rumah napa? Ke rumah orang yang berhak menerima zakat fitrah. Nah itu nang waktu nang paling afdal mengeluarkan zakat fitrah. Cuma munnya seberataan menggawi ngene ada bersembahyangan lagi nang dizakati ngene mandi kada kawa lagi sudah. Ya kah? Nah. Alhamdulillah. Apa tadi? Wajib, kemudian afdal atau sunnah. Yang ketiga mubah atau boleh, harus. Zakat fitrah boleh dikeluarkan sejak hari pertama dari bulan Ramadan. Bahkan sejak malam pertama daripada bulan Ramadan. Zakat fitrah sudah boleh dikeluarkan. Hukumnya mubah. Ya kah? Kenapa? Semalam sudah kita sebutkan ada suatu kaidah fiqhiyah yang berbunyi apabila sesuatu yang berkaitan dengan harta, ya kah, wajib dengan dua sebab, maka boleh ditunaikan si harta tadi dengan adanya salah satu dari dua sebab. Kullu haqqin mali ta'allaqa bisababain, setiap hak yang berkaitan dengan harta, ya kah? Kemudian inya berkaitan dengan dua sebab, maka boleh mengeluarkan sejak adanya salah satu daripada sebab. Zakat fitrah itu wajib dikeluarkan dengan dua sebab. Masuknya sebagian Ramadan, sebab pertama. Masuknya sebagian Syawal, sebab kedua. Apabila satu sebab sudah ada, yaitu masuk sebagian dari Ramadan, maka di saat itu bolehlah dikeluarkan zakat fitrah. Kada perlu lagi menghadang masuknya sebagian dari Syawal harus ke hari raya, kada mesti. Ya kan? Dan semalam sudah kisahkan, ingat betul kisah napa? Kisah orang-orang tua bahare. Ya kan, dari kisah Nini Ulun. Guru siapa? Guru Husin Dahlan kah? Guru Husin Dahlan ya.
Sidin mun maanjuri zakat fitrah aja, ya kah 3-5 hari pertama dianjuri sidin zakat fitrah, dianjuri sidin sudah. Kenapa? Karena itu setengah daripada fikihnya sidin, ya kah, pahamnya sidin nih lawan apa, lawan masalah ini. Karena aja sidin orang nang fakir miskin gini nang membutuhkannya, pas lagi butuh-butuhkannya lawan baras di saat ini hendak bersahur, saat ini hendak berbuka, ya kan? Munnya di malam hari raya tuh sugih lawan baras sudah bubuhan nang fakir miskinnya atau pakai lagi lah, ya kan? Wani bersampuk tahun tuh bang baras ya kah? Nah pakai lagi. Tapi pas di awal Ramadan tuh masih belum tapi berbaras lagi sih deh. Biasanya nukar di awal-awal Ramadan tuh. Nah, ya kah? Karena itu untuk apa? Untuk biar seandainya orang fakir miskin nih kawat atau makan baras tanpa harus membeli di awal Ramadan, dikeluarkan berdahulu apa zakat fitrahnya di awal Ramadan. Apa hukumnya? Boleh. Hukumnya boleh. Berapa sudah? Wajib, sunnah, mubah. Yang keempat makruh. Makruh hukum mengeluarkan zakat fitrah setelah sholat hari raya Idul Fitr sampai tenggelam matahari hari raya, sampai tenggelam matahari. Artinya punya seandainya apa limbah tuntung hari raya berjalanan dulu tengah hari hanya dikeluarkannya apa zakat fitrahnya, apa hukumnya? Makruh. Belum haram, belum makruh. Nah, apabila zakat fitrahnya tadi ditundanya sampai keluar daripada hari raya, menyubalah hari sudah, ya kah? Tanggalnya ba'alih 2 Syawal, sudah tinggalan matahari hari raya itu, maka di saat itu haram ini mengeluarkan zakat fitrah. Haram. Bapang jarmunya haram, tetap wajibkah dikeluarkan zakat fitrahnya? Wajib. Zakat fitrahnya tetap wajib dikeluarkan, tapi menundanya sampai ba'alih hari itu hukumnya haram. Kecuali ujar ulama, ya kah? Kecuali inya kada berduit. Pas memang hari inya berduit, pas belimbah hari raya angka ada bapak, ya kah? Mengkodok tanpa berdosa. Memang kada ada duitnya, ada pulusnya, ada bapak. Atau misalnya barasnya ada aja, cuma orang nang menerima zakatnya ini kada ada, ya kah? Ada bapak. Ada orang miskin di kampung situ tapi sidin lagi keluar, misalnya meelangi keluarga, keluar dari daerah situ mulai beisukan sudah keluar, kada sampat lagi itu julung zakat fitrah. Apabila sidin dibulik ke kampung, sidin bermalam di semalaman di mana? Ini orang miskin satu-satunya di kampung situ, seberataan sugih bataan. Sidin jarang miskin sikok, ya kah? Nah, lalu tertunda belimbah hari daripada hari raya. Napa hukumnya? Boleh kada bapak, kada berdosa tah, kada berdosa. Nah, yajibu 'alal muslimi al-mudriki juz'an min Ramadan wa juz'an min Syawal. Kemudian syaratnya pulang bi an yudrika dzalika wa huwa hayyun hayatan mustaqirrah, dengan bahwa menemui ia akan yang demikian itu sedangkan ia masih hidup hayatan mustaqirrah, kehidupan yang tetap. Arti hayatan mustaqirrah, kehidupan yang tetap, orangnya masih panca indranya masih berfungsi, ya kah? Kemudian amunnya seandainya inya masih dapat mengendalikan badannya, kadang jika kita menggitir sudah atau sudah sakratul maut. Nah, malam hari raya inya masih hidup sebagaimana orang yang normal, orang yang biasa. Amun seandainya orangnya sudah sakaratul maut, ya kah? Mulai orang hendak bukaan tuh sakaratul maut sudah. Tapi kada meninggal sampai malam hari raya hanya sidin meninggal. Di saat itu napa? Kada wajib zakat fitrah. Sekalipun sidin masih hidup
belimbah hari raya tak belimbah malam hari raya masih hidup lagi, cuma kadada kehidupan yang tetap mustaqirah kadada. Maka di saat itu napa? Di saat itu inya kada wajib zakat fitrah. Al-wajidi ma yafdulu an ma'unatihi wa ma'unati man tajibu alaihi ma'unatuhu. Yang mendapati sesuatu yang lebihan daripada biaya hidupnya, wa ma'unati man tajibu alaihi ma'unatuhu, dan biaya orang yang wajib atasnya ma'unatuhu, nafkahnya. Biaya orang yang wajib atasnya nafkahnya. Nah, amun seandainya orangnya muslim, ya kah, menemui sebagian Ramadan, sebagian Syawal, tapi sidin bisi duit ala kadarnya, kada ada lebihan dari biaya hidup sidin dan biaya orang yang wajib sidin nafkahi. Lailatul Idi wa yaumahu, pada malam hari raya dan harinya. Labihan untuk seberapa lawas? Bisi labihan dari biaya hidup inya dan biaya hidup orang yang wajib inya ongkosi seberapa lawas pada malam hari raya wa yaumahu, dan harinya hari raya. Artinya kadada bisi labihan pemakan biaya hidup selama 1 hari 1 malam. Amun seandainya aku jar orangnya ala kadarnya jajua, iya kah, aku nih tingkas seminggu-minggu gin habis sudah duitku aja, tingkas seminggu-minggu, maunya tingkas seminggu habis duit, berarti inya bisi labihan untuk dari sehari semalam. Berarti orang itu masih wajib zakat fitrah, karena patokannya inya kadada bisi biaya tambahan, kadada bisi duit tambahan untuk di malam dan di hari raya itu. Mun ada tambahan lebih, walaupun tambahannya ala kadarnya tadi, tetap wajib zakat fitrah. Maka seandainya lamun orang nih di malam hari raya, ya kah, bisi duit misalnya 150.000, ya kan? Amun seandainya orangnya bujangan 150.000 cukup benar guys sehari semalaman yang lah. Nah, berarti orang itu wajib ke zakat fitrah kadakah? Wajib zakat fitrah. Tetapi kalau seandainya orang bertanggungan, ya kah, 150.000 gasan inya, gasan bininya, gasan anaknya, 3 ikong yang hidup, 150.000 jadi kantong hari itu tah, di malam dan di hari raya. Nah, maka di saat itu orang itu ada wajib zakat fitrah, karena wahini zaman wahini sakapala 50.000 sehari semalam, salah 50.000 sakapala wahini kali 3 150.000, maka orang ini kada bisa lagi labihan nantinya nang di tangan tah 150.000 tu aja ada wajib zakat fitrah. Mau kah? Jadi disesuaikan lawan biaya hidupnya, pendapatannya atau duit nang di tangan disesuaikan lawan biaya hidupnya dan biaya orang nang wajib inya nafkahi. Sorongan beda lawan orang berdua beda lawan orang bertiga. Nah, kena didefinisi kena orang-orang nang berhak menerima zakat. Salah satunya miskin, fakir dan miskin. Nah, 2 buting fakir dan miskin. Fakir dan miskin itu kena kada kawa diukur daripada pendapatannya kada kawa. Terkadang orang duit 5 juta penghasilan sebulan orangnya miskin. Tapi sebagian orang ada yang bisi pendapatan tengah 2 juta orangnya sugih. Kenapa? Karena dilihat dari seberapa banyak orang yang berada di bawah tanggungannya, ya kan? Orang penghasilan 5 juta sebulan, cuma inya sorongan, orang tua 2 ikong, bini 4,
Anak maginnya banyak. Penghasilan 5 juta, miskin. Berapa ikong di kepala yang dihidupinya? Tetapi 1.500.000 orang bujangan kadang ditanggung apa-apa. Sugih. Ya kah? Nah. Ini sama lawan di bab zakat fitrah. Ya kah? Terkadang orang nang 150.000 bisa duit di tangan, punya orangnya hidup sendirian, orang tuh bisa labihan lagi dari biaya sehari semalam. Tetapi kalau seandainya orangnya semakin banyak tanggungannya, makanya kada dihitung, kada bisa labihan lagi. Jadi kada dilihat dari nilainya, tapi dilihat dari tanggungannya. Tamam. Wa ma'unati man tajibu alaihi ma'unatuhu lailatal 'idi wa yaumahu. Nah. Atas siapa mengeluarkan seorang muslim ini? Anhu wa amman talzamuhu ma'unatuhu minal muslimin. Anhu daripadanya, wa amman talzamuhu ma'unatuhu dan daripada orang yang wajib akan dia mengongkosinya minal muslimin daripada orang-orang muslim. Jadi zakat fitrah wajib atas diri kita dan atas setiap orang yang wajib kita nafkahi, semuanya berada di dalam tanggungan kita. Sebab nafkah itu 3, ya kah? Ada sebab nafkah karena atas dasar perkawinan, wajib kita menafkahi istri, ya kah? Ada sebab nafkah wajib karena apa? Karena keluarga kekerabatan, maka wajib kita menafkahi kuitan nang kada kau bercari lagi. Wajib menafkahi kakanakan anak-anak nang masih belum mencapai usia balik, nang masih berada di bawah tanggungan kita. Nah ini seberataan bini, orang tua, laki bini nih, abah, mama, kemudian anak nang belum balik, ini semuanya berada di bawah tanggungan satu orang, maka nang mengeluarkan zakat fitrahnya pun adalah si kepala keluarga itu. Ya kah? Nah, berbeda kalau seandainya orang itu sudah kada wajib lagi ditanggung, seperti anak nang sudah mencapai usia balik. Mencapai usia balik atau sudah balik. Kekanakan ini banyak nang balik sebelum waktunya. Mencapai usia jarang sudah nang 15 tahun tuh jarang. Ya kah? Ini orang bahari banyak aja lagi. Ini tergantung ini tergantung tontonannya apa ditonton. Kemana begaul. Nah, karena itu rata-rata ini orang apa banyak nang sebelum usia balik sudah balik 3-4 kali sudah berbalik ya kan belum sampai lagi 15 tahun. Nah, apabila anak itu sudah balik, maka kuitan kada kau lagi mengeluarkan apa? Mengeluarkan zakat fitrahnya karena bukan berada di bawah tanggungannya lagi. Ambah pang munnya kuitan hendak mengeluarkan zakat fitrah anaknya juga, maka takuni nang anak dulu. Nak ikam hendak aku kang mengeluarkan zakat fitrah atau ikam aja kan nang meniati sorangan. Ulun aja bahaya. Wah, KTP sudah nah. Ya kah? Masa masih diniati zakat fitrah? Tapi duitnya duit pian juga. Bari ulun duitnya ada 50.000, ulun tukar apa? Baresnya di mana? Di warung. Nah berarti apa? Nang anak nang meniati. Tetapi kalau jenang anak ulun pasrahakan jalan pian, ulun wakili pian untuk meniati apa? Meniati zakat fitrah ulun dan bagikan pian jo. Ulun tangan 10 aja. Ya kah? Nang meniati pian, nang menukar pian, nang membagi pian. Nah, jangan abah siap. Maka di saat itu boleh nang abah tadi apa? Meniati zakat fitrah dari anaknya nang sudah tapi amunnya kasing izinan, nah itu tuh kada jatuh tuh napa zakat fitrahnya. Kenapa? Karena anak nang sudah balik tadi sudah di luar tanggungan kuitan.
ada sebagian ulama nang memadahkan apabila anak nang sudah balik masih dalam tahap mengaji alias pondokan radhiyallahu anhu, ya kah si pondokan nih, maka anak nang tadi walaupun sudah balik tapi masih dalam proses mengaji tetap wajib nafkah atas kuitan. Atas pendapat ini maka napa kada perlu nang betaukil-taukilan tadi, kada perlu. Walaupun sudah balik kada perlu lagi betaukil. Kenapa? Karena ini masih di bawah kewajiban nafkah dari kuitan. Cuma jar ulama kada semuaan penuntut ilmu bang nang wajib dinafkahi kuitan ini. Ada koitnya sekalinya. Yurja najabatuhu. Diharap kesuksesannya. Ya kah? Punya haur guring aja di kelas tuh kada masuk. Cagar nang bebuhan nang mahibaki kelas saja tak kada nang bujur-bujur mengaji itu kada masuk, itu kada wajib dinafkahi ya kah? Nah, habis pembahasan Pak tentang zakat fitrah. Adakah lagi yang berkaitan dengan zakat? Kita buka di mana? Di Takhrirat As-Sadidah. Kalau seandainya bang nang kene nang laki kebetulan kada berduit, nang laki kada berduit malam hari raya, nang bini berduit aja, wajib kayaknya si bini ini mengeluarkan zakat fitrah atas nama dirinya? Kada wajib, ujung ulama. Kada wajib. Tetapi inya sunnah mengeluarkan atas nama dirinya, sunnah. Lamun seandainya nang laki kada berduit. Jadi nang laki aku hendak zakat fitrah gasan aku gin kada berduit, lagi menzakati ikam. Maka si bini tadi kada wajib mengeluarkan zakat fitrah tetapi sunnah. Sunnah. Nang kay tujuan apa? Dahulu ada nang betakon jar laki ulun koma aja. Malam hari raya koma. Ya kah? Nang kaya pa ulun berzakat ya. Siapa nang menzakati fitrah? Siapa nang meniatinya? Ayo. Suruh sidin nang niati, sidin ja koma. Apakah wajib orang tuh berzakat fitrah atau kan dan bini itu deh? Selama nang laki masih hidup, maka zakat fitrah ditanggung oleh zakat fitrah ditanggung oleh si laki. Tapi nya kada sadarkan diri berarti kada wajibnya berzakat fitrah nang bini tadi, nang lakinya koma. Tetapi hukumnya sunnah inya mengeluarkan zakat fitrah atas dirinya. Sunnah. Nah. Dari awal bab zakat sampai akhir zakat fitrah kan ingat kita menguyak masalah niat, ya kah? Orang hendak mengeluarkan zakat fitrah dan zakat harta, ya kah, dengan segala bagiannya tentu memerlukan niat. Amunnya hendak mengeluarkan zakat fitrah, apa niatnya? Mun gasan diri lafaznya nawaitu an ukhrija zakat al-fitri an nafsi atau an badani fardan lillahi ta'ala. Artinya apa? Sahjaku mengeluarkan zakat fitrah atas diriku atau atas badanku fardu karena Allah Ta'ala. Ini gasan nang hendak betakun lafaz ini banyak benar, ya kah? Saben malam hari raya pasti ada jenang betakun napa aja lapas niat mengeluarkan zakat fitrah. Nah ini lafaznya nawaitu
an ukhrija zakatal fitri an nafsi atau an badani fardan lillahi ta'ala. Sahjaku mengeluarkan zakat fitrah, ya kah, an nafsi atas diriku, fardu karena Allah Ta'ala. Mun gasan bini bang, an zaujati, an zaujati. Gasan anak bang, an waladi. Nah, sambat ngarannya siapa misalnya? Bini ulun banyaknya namanya. An zaujatil ula, bini pertama. An zaujatil tsaniyah, bini kedua. Bisa. Ya kah? Nah, zakat al-fitr an zaujati, an waladi, fardan lillahi ta'ala. Indah mau nawaitu an ukhrija zakat al-fitr an nafsi wa an jami'i man talzamuni ma'unatuhum lillahi ta'ala. Ya kah? Sejak aku mengeluarkan zakat fitrah atas diriku dan atas seluruh orang yang wajib aku ongkosi karena Allah Ta'ala. Selesai. Ya kan? Serentak aja langsung nukar baris sekarang. Niati langsung sekaligus hanya takari. Nah, kada mesti harus nang betulis ngaran atau siapa tuh, kada mesti. Ya, sebahagian orang mantar zakat fitrah juga. Astagfirullah, jangan diingat betulis ngarannya aja. Kada tahu nih zakat fitrah siapa aja. Tapi huruf jah, kayak apa ini nukar bahasa pulang kah, meniati bahasa pulang kah, kayak pak, kada perlu, kada penting betulis kah kata kada depan, kada penting, nang penting sudah diniati. Masalah orang nama ambil gininya tahu kah kada tahu kah, kada apa, nang penting inya berhak untuk diberikan zakat, nang penting inya berhak. Kada penting inya tahu atau kada tahu. Ini jangan bingung di masalah ini. Banyak juga nong bingung. Karena kebiasaan wadah kita nangaran zakat fitrah ini batulis. Tertinggal tulisannya ya nang mau buas-buas aja lah. Nah, maniati zakat fitrah bang apabila atau zakat nang lain, zakat harta misalnya orang berdagang zakat dagang apabila maniatinya. Nah, maniatinya ya kah bisa ketika haratan serah terima dengan orang fakir tadi, orang hendak kita zakati loh misalnya, ketika serah terima niat ya. Bisa juga badahulu mulai rumah maniati boleh. Nah, ini kebiasaan wadah kita khususnya zakat fitrah maniati apabila di rumah sudah, ya kah, di rumah sudah diniati tunggal butingan inang bengaran dah deh. Bangaran. Nah, itu jasidin dalam takrir ya juzu taqdimun niyah qabla daf'i ilal fakir awil wakil. Boleh mendahulukan niat sebelum menyerahkan kepada orang fakir. Artinya mulai rumah atau berniat sudah ada apa-apa, sah aja sudah. Nah, tapi ada syaratnya. Syaratnya iyakah amun dibaras zakat fitrah tak sudah ditakari. Nah, ini harta ini apa? Ini untuk zakat fitrah sudah. Ini kadang kita misalnya nukar baras misalnya apa? Gasan dimakan di rumah. Iyakah? Sebelek misalnya nukar baras. Di tempat nang sebelek itu di apa? Diniatinya. Nah, itu ngarannya belum tamyiz lagi. Nang mana nang cager dikeluarkan, nang mana nang kada. Itu apa, kada sah niatnya belum lagi. Jadi apabila boleh mendahulukan niat zakat setelah inya menyisihkan harta zakatnya. Nah, ini nang cagar aku fitrahi menyezakat fitrah. Di saat sudah disisihkan hanya diniat. Kecuali nang kesa nang bercampur tadi. Ya kan, nawaitu an ukhrij zakatul fitr an nafsi wa amman talzamuni ma'unatuhum tadi. Ya kan, itu kan seberataan benda zakat juga ngarannya. Itu kada apa-apa. Tapi kalau seandainya sebagian zakat, sebagian kada, lalu dicampur, kayak itu kan mau. Sisihkan dulu, takari dulu 3,5 liter atau bisi mut, takari 4 mut. Ya kan? Sudah selesai ditakari, hanya niati. Nah.
Adapun masalah mempercepat zakat dari waktunya, ya kah? Inya sudah merasa di sini sob, ini kembali ke zakat mal nih, zakat harta. Sudah bisi nisab tapi belum sampai haul, belum sampai ujung tahun. Bolehkah mempercepat zakat? Boleh. Di zakat fitrah tadi boleh juga mempercepat zakat. Lamun sudah masuk Ramadan, bolehnya mengeluarkan zakat fitrah. Boleh. Tapi dengan 2 syarat. Ya kah? Syarat yang pertama, bahwa si pemilik harta itu, iya kah, sudah terpenuhi syarat-syarat wajib untuk berzakat sampai ujung haul. Sampai ujung haul. Artinya inya masih wajib berzakat sampai ujung haul. Itu syarat yang pertama. Kalau seandainya nih orang nih bakasnya sukses berdagang, ya kah, pas di akhir tahun rugi anjlok sehingga inya apa? Habis sampai ke modal-modalnya habis. Bisa ya dah. Rugi benar habis sudah berdagang. Padahal pas di tengah tahun sukses benar, 2 kali lipatnya di shopnya bisa 160 juta ibaratnya di tangannya. Di ujung tahun ngaran bisnis itu kan ini masing-masing ini hendak laib tuh bangkrut. Padahal ini sudah di tengah tahun tadi rasa pede benar sudah mengeluarkan zakat sudah. Nah, ini mendahulukan mempercepat zakat ya kan di tengah tahun. Sekalinya pas di ujung tahun orangnya bangkrut tadi, napa hukum zakatnya? Hukum zakatnya napa? Batal. Dan boleh orang nang bisi duit tadi meminta kembali duitnya lawan orang fakir. Sini mau duit semalam. Ya. Aku kan wajib lagi berzakatnya. Ya kah? Napa hukumnya? Boleh. Bolehnya meminta kembali duit nang sudah inya keluarkan untuk zakat. Kenapa? Karena zakatnya batal. Ini syarat pertama. Syarat yang kedua, si penerima, si orang miskinnya tadi, inya disyaratkan miskin sampai di akhir tahun. Disyaratkan inya berhak menerima sampai di akhir tahun. Nah, kalau seandainya orang tadi di tengah tahun miskin, sekalinya sidin dapat warisan kayak mendadak 10 M, ya kah, di ujung tahun taharat si fakir tadi pada menjakati, ya kah, mobil sebuah bisa sidin, perumahan nang elit itu ambil nang seeman itu ya kah. Nah ini orang nih yang kayak Pak. Nah zakat nang dipercepat tadi itu kada sah. Kenapa? Karena orang nang awalnya memang inya sudah berhak tetapi sugih makajut, atau misalnya inya kada berhak lagi, maka di saat itu dapat di saat itu kada sah zakat nang dipercepat tadi ya. Jadi 2 syaratnya. Nang pertama orang nang berzakat tadi kenapa? Terpenuhi syarat wajibnya sampai ujung tahun. Terpenuhi syarat wajibnya sampai ujung tahun. 1. Nang kedua, si penerimanya tetap menjadi mustahik atau orang yang berhak menerima zakat sampai di ujung tahun. Apabila salah satu dari 2 syarat ini tidak terpenuhi, maka zakatnya tidak sah. Dan boleh bagi orang yang sudah menjulungi zakat tadi untuk menarik kembali zakatnya. Nah, kemudian di takrirat dibahas sebuah pembahasan menarik, ya kah? Semalam ada tentang memadahkan amun seandainya jar orang bisi properti itu artinya model kayak bisnis rumah atau kos-kosan, ya kah?
Maka orang ini misalnya pendapatannya banyak, toko misalnya, ya kah? Nah, apakah wajib berzakatnya? Dan masuk kemana zakatnya? Ya lah. Yang pertama, amunnya zakat dagang itu kada masuk. Zakat tijarah kada masuk. Tamam. Tapi kalau seandainya orang tadi menyewakan rumah atau kos-kosan, atau misalnya apa tadi, toko, ya kah? Sebagian orang ada yang menyewakan tanah gesan Alfamart, ya kah? 500 juta 100 juta setahun. Jadi 500 juta 5 tahun 500 juta. Oh ya kah? Ini kayak apa enggak ini nek? Wajibkah zakat kadakah? Atas nama zakat dagang enggak wajib. Atas nama zakat benda, zakat ain, ya kah? Wajib. Namun seandainya duit sewaan tadi sampai nisab dan tepatak. Sampai nisab dan tepatak. Contoh tadi yang kayak orang misalnya 500 juta menyewakan tanah Alfamart kah, gesan Alfamart. Ini Alfamart datang kayak itulah. Ini menyewa tanahnya, dibangunnya Alfamart. Itunya kan ditokarinya tah. Ada sewanya aja tanahnya 100 juta setahun. Dan inya bayar di ujung tahun. Misalnya kita inya mengontrak tahun 2020. Apabila julung duit 500 juta tuh 2025. 5 tahun kontraknya ini misalnya. Iyalah. Berapa duitnya penghasilan tadi? 500 juta rupiah. Nah, pertanyaannya apakah wajib zakat? Wajib zakat. Iya kak, di tahun pertama ini wajib berapa mengeluarkan zakat? Zakat 100 juta rupiah. Kenapa? Karena duitnya kada beuna tapatak, walaupun duitnya itu duit sewaan, tetapi duitnya tapatak. Nah, maka di tahun pertama ini wajib mengeluarkan zakat 100 juta tadi. 100 juta 2,5%-nya berapa? 2.500.000 rupiah. Yalah. 2.500.000. Di tahun kedua ini bisa berapa? 200 juta. Berapa zakat fitrah nang wajib ini? Zakat fitrah. Berapa zakat nang wajib ini keluarkan? Di tahun pertama tadi 100 juta ya, kalau ini bisa lah. Berarti amunnya 100 juta kurangi 2.500.000 sudah dikeluarkan zakat fitrah pula. Zakat fitrah apa kita mau ya lah. Zakatnya tadi kan sudah 2,5 juta, berarti 97.500.000. Nah, nang 97.500.000 ini wajib pulang ini zakatnya. Potong 2,5%. Kemudian 100 juta nang inya dapatkan di tahun kedua, ya kah? Itu wajib inya keluarkan zakatnya selama 2 tahun. Berarti berapa persen? 5%. Berarti inya mengeluarkan zakat berapa? Zakat 100 juta nang hanyar inya keluarkan 5%. Dan zakat nang 97,5 juta tadi inya keluarkan berapa? 2,5%. Ujung-ujungnya banyak bener zakatnya ini. Orang nang menyewakan sesuatunya itu sampai ke nisab dan inya tepatak. Karena semalam sudah kita bahas bahwasanya duit kertas itu nilainya sama lawan emas dan perak. Dan emas dan perak kalau inya takuhum tepatak sampai nisab wajib mengeluarkan 2,5%. Dari situ masuk zakat terhadap orang yang menyewakan toko, menyewakan kos-kosan, menyewakan rumah, di situ masuknya. Jadi wajib zakat, tapi zakatnya di zakat benda, zakat ain. Zakat dari segi tepataknya duit di mana? Tepataknya duit selama bertahun-tahun, dan sampai nisab. Jelas ya? Di zakat tijarah kada masuk, tapi di zakat ain masuk. Nah.
Habis. مصرف الزكوات الأصناف الثمانية والله سبحانه وتعالى أعلم. الفاتحة. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وربنا انفعنا بما علمتنا رب العالمين انفعنا رب فقنا وفقنا رب الحمد لله رب العالمين. الحمد لله إن شاء الله.